whisky hi kovela in tamber pol ania kumtinin bottle tluk le ding on khat chuang hralh ang ani hetiang liquid gold whisky a ronchang tur hian bu le mei hol angaya tuntruma chuan US a zu hralh chua tamber Jack Daniels an siam dan hi kan bi chiang don ani Jack Daniels bottle zong te hi Tennessee State a Jack Daniels distillery atangin alo chuaka US chimlama he mun rele fal taka hian whisky quality thatak an siam chuak train ein tanna bul per chu lungkara tanga tuithiang lim lo chuak atang hian ania he tui hi Jack Daniels bottle zong tikhat tu ani he tui danglam big na chu limestone ina a filter wang hi ni in iron hi aom velo hei hi apoimo hlea achan chu iron claim azong tel hlek chuni se whisky tui dan hi atidang lam thea metallic taste anti hi aron siam the Jack Daniels siam chuana mun Lynchburg hi khote takte ni in mi sang ruk fel cheng anoma kwalzinero an nga theile heti lai hian mitam taktan chuan US a zubren lar tak siam chuana khwa hi athlo cha kum lo mai the dry county upon ani angin zushal le te hi an khapa aru ka hontur ngai to dan te chu omve mai the Jack Daniels siam nan hian bua po a quality thaber an manga ni tinin ke jinwaili singa velzet factoria hian da in kar khata truck za soma chuangin he factoria hian bu hi an lo phurlu train he whisky za somriat hi vaimim ni in hei hi ati thlum tu ber ania bu chi khat malted barley 12% le bu chi dang tho rai 8% atel bok vaimim chu khola hian barin anoi nuwa heng bu te hi tuinen polin an chuang sa le darkar relo te nuwa malted barley a enzyme chuan bu fanga starch omate chu ti chhe in aron ti thluma ti chuan i sipol le in heng zu bil na bom lian tak fermenter chunga hian is chuan sugar hi a eta ti chuan alcohol le carbon dioxide hi aron siam chuak anis man hi adang lam thiang mi lova zutui dan hi ati dang lam the wangin an isman te ho ain an reng the nan hian cryogenic mangin 0 noilam minus 125 degree an vong thachina kumina mi le kumzaliam ta ami Jack Daniels tuidan hi ainang reng don ti na ani chu ti chuan ni ruk aliam nuwa zuwa aron changta hemi zu tui hi distillation beer ante he beer atanga whisky quality tha ron chuak tur hi chuan zu hi tuya tanga thliar ran le alangaya beer chu boiling point noilama tilum le in a hu chu steel tiu pa hian an kal chu tira heng tui hu te hi tui fim ka kin aron chuak a tui fim lo chuak 70% hi alcohol ni in hei hi green whisky antia ti hi chuan ala tui lo filter le alangaya he whisky tuina tak ron chuak tur hi chuan mehol mang hian an filter le alangai meholatan hian thing na zong aro chi le chuang mi lova thing chi khat sugar maple kher mangin heng thing te hi fawanga an kita thlasom pani chu an da ro train heng thing te mehola chantir tur chuan hal le alangaya petroleum product shrim manan du lo wangin whisky kher hi atan kainan an mang train ti chuan darkar chuang rei an kan tir nuwa tuin an leilhum le me holte hi filtration tank lama an da pheile ti hian green whisky chu me hol chunga hian tlemin an chik chua tir tarenga a filter chua hun chung hi ni som vel rei ni in a zo me hi chuan whisky lan dan le a tui dan po hi aron danglam to zuda thatna tur barrel te hi main an hliau ung le vek poka thinga natural sugar omate hian whisky rong le arim tuina hi aron pek pel chang darkar tinin barrel zanga chuang zet an thun khat mana barrel pakhat hian liter zangi dongin ni khata hian whisky liter nuai thum singsari sangriat vel zet an siam man train barrela an da kha nu hian warehouse ada turin truckin an phur chuak le
he warehouse a hian whisky barrel sing hi vel zat leng thein hei hi warehouse somsari palizinga pakhat chau alani ti hian Jack Daniels hi ala in ngot theilova botola chhun lu ani le main kumli vela rei anda thale photri ti chuan kumli aliam nuwa whisky hian dilution process apal tlang le a hei hi whisky ti dalna ni in tuitlem an pola alcohol omzat 59% atangin 47% a antiniama ti chuan shal chua le mun sang sang thon chua turin botola hian an chung khat ta chau thin ani